Now in session. Sergeant at Arms, please maintain peace and order. Ako yung yaring Counsels for both the prosecution and the defense, please acknowledge your presence. bakit daw siya Marainal daw tabi sa Indogabo, samuya pong padabang mga paradangog fet sa 7 na kan bulan na Nobyembre taon 2020, Sabado. lamang ay Minahagad po ni dispensa ang korte dahilan taan sa tuya pong resident attorney yaon duman sa Metro Naga. Igo po ning opisyal na pinag-aatindiran na mga importanteng bagay. Kaya Sergeant at Arms, ang kaligayahan ay kindly close the door. Sarado ang korte. Daya mo ko magpukpuk ka iniman. Ito na hero ining computer. Minahang. Minahang ining computer pag nahiro. tungan ng isang Session adjourned. bulan. Well, anyway, diretso kita tabi. Programa na ining Legally Yours GB. Mag-ore-restore lamang kita kan mga illegal na bagay. Ito ang problema natin. Ito ang satuyang dilema. Tabi, ha? Natin pantay-pantay Dumang kaya sa nakalihis na nagduang Sabado, sunod-sunod sa satuyang bagyo. Sana ining si Tonyo, dahil man magdagos na naman. Apudan tangani, babaloon ta na makahuron ang pag-asa Ligaspi. Ade. Sige po. Katuwang ang tropa, dyan tabi sa tropa. Kung iguaning istorya sa luwas, sige lang. Pwede man tabi, magpaabot ka mo ng informasyon. Birthday ko niya ni Luwens, tama ba? Happy birthday tabi sa imo Luwens Burse Barcena. Ansa mo pong pag-iriba sa news team. kasalanan Kay riba ko dyan sa Mega Force Patrol. Happy birthday Luwens, sali sa Sakuya, buda sa bilog na tropa. siyang saksi at siyang Sige tabi. kakaalam Yung mga pag-iriba dyan, kung igon in istorya, pwede man. Sagkod kita ng alas 11, nin pagkaudto. alang maningil kung sinong may kasalanan. O kaya, alas 12. O, dahil man nakaon air sumay ko. Ay, ama kon, Diyos patawaran na sa natabi, mga paradangog. Libong na ako kan kamugtakan. COVID. Pirang kabangang tao na ang COVID tang kapo problema kan katatrabaho ta. Nagtitracing kita kung sain. Piling niya kanyang asawa Nasyonal na bareta, Bagyong Role, Kinta. buhay nagdahib Diyos ko. ang munting tahanang Tama na po, please. Maniti, Technical Control, siyempre sa newsroom, Production Research, siyaon dyan si News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, pangsakan sa IT si Mark Sian Madrid, ako po si Pio Fernandez. siya daw ang may sa Special muna kitang programa man, di naman mag-restore kita kan mga pangyari sa palibot. Oy, good morning tabi. So gabos man dyan na sa muyang viewers sa DCGB News Online, netwide, worldwide. Tabi on air, online. Nadadanggog po ang DCGB Ligaspi. Tabi mo na nahiling. Sa inman na parte po kan kinaban. O nagpapalsok-palsok pa man ang ating sa tuyang konsul. ay walang May kuryente na so nagkapirang lugares digdi sa Ligaspi. Sunod-sunod na po tabi yan. Taod-taod ta pagkwanta yan. Pag-uri-restoryahan. Sige. Pakapoon-poon. Adjourned. ilang Inuragan si King Rinaldo. harapin Migong King. bitayan Mabuhay ka tabi. Pagtaga punas-punasin na naman yan sa tuyang mahiwagang relos. Taano na ining kamugtakan ta. na siya isa diyang Pero may marayray na bareta manita. Duman sa taw-taw na po tabi, ha? Apo ng tampag-asa. wanging ang Diyos lamang ang siyang saksi at Diyan tabi sa samuyang online broadcast, yung official Facebook page kang DCGB, Diyos na DCGB News Online, paki-share na lang tabi nindo. Tanganing nakulan sa tuyang mapaabutan ng informasyon
sa inman na parte po kan kinabanasingkang Pilipinas. Di ba't ang batas Pwede man kamo dyan magpaabot ng reaksyon sa chat line o kaya dyan sa chat box kang DCGB News Online o sa sakuyang Facebook account, Pio Fernandez, hanapon lang nindo. nagdurusang Pati na po ang sakuya man na numero sa mga Globe subscribers 0926 0156 020. Yan, 0926 0156 020 sa Globe. Sa Smart, 0961 759 0888. Yan. 0961 751 0888. Yan. Sabi ha? na ang araw hahal. Sige tabi. Sabi ni Migong King, makintabo na migo. Kintabens na. So, sa tuyang mahiwagang relos. Tabi, digdi sa ni King. Nasa tiyempo variable. Fair weather. At yung may marayray na istorya, migo. So, sa tuyang pag-asa duman. Yan. Sige tabi. Maray na aga tabi kay Pading Cho na Marquez. Sabi ni Pading Cho, good noon padi. Una ko raot riloko. Hehehe. Lang yakap. Puro brown out kay ni Manita. So current Ayan. Medyo nagpuputol-putol pa po kami on air ta. Nasa APEC power na kita man Yan. Sige tabi. Cho, Pading Cho. Langya ka. Para nasa la ako pagtaramkan oras. Hanggang kita alas 12. Sige ta. Baloong, apudang ko tabian pag-asa. Maray na aga kay kumpadreng June Pitero. Tabi. Good morning. May kuryente na. Sige, salamat tabi. Yan. May kuryente na. Okay. Sigang puro paltokan konsulta man Iyon, paano, so kuryente unstable pa? Yan, sige. Pero, ining telepono, pwede ining isaksak na? Anong numero? Arin na ako, pang anong digdi o pang 5? Taraot na bagay ni? Dahil na nakaka-on air. So, computer, digdi na sa numero 6. 6 manggiraray? Pareho? Sige. Apudan ko ang pag-asa, Ligaspi, tanganing off-air yan. Sige. Madali siya na. Ariglaron. Ay, mag-time check kalugod man ariglaron ko ang gabos Ang oras sa bilog na nasyong Pilipinas, alas 11:27 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang. Sulit sarap with great taste premium. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa sari-sari store. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Sa panahon na tigaagihan tangunyan, ninhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar baho lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kening sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11
Forte, sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB, pinagsarong advokasya kan Department of Health, asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress, asin iba pang health issues, dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air, Psychological First Aid, digdi sa DCGB. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you so much, Manny. Yan. Baluon ta na mai-on air. Sa number 6 kita, Manny, sigurado ka, baluon ko maka-on air digdi. Sige, try ta lang. Kung hindi, di malipat kita sa ibang kuan. Nasa linya po, inapudantaan Pag-asa Legazpi, si Sir Ariel Samudyo. Sir Ariel, good morning, tabi. Wala talaga, Manny. Anong number ba siya? Hello, Sir Ariel. Hello, good morning po. Ay, Sir Ariel, good morning. Kumusta ang signal? Tamay pig-check lang kaming linya. Kumusta ang signal tabi, Sir Ariel? Okay po, malinaw po. Sige, very good. Thank you so much. Sir Ariel, interesanting marhay. Ano sa tuyang mga paraan tabay? Inibagang surusimana na sana. Surusimana na sana. Ano ba yan ining siton nyo? Ano, bagyo na ining siton nyo, Sir Ariel. Go ahead, tabi. Sa kunya po, low pressure area pa lang iniyo, nasa may east of Visayas. As of 10 a.m. nga na, iniyo po nasa coordinates na 11.1 degrees north, as in 127.6 degrees east. So iniyo po nasa distansyang 205 kilometers east of Giwan, Eastern Samar. As in forecast na iniyo mahiro sa direksyon na Pasulnupan, Norte Sulnupan, paparani sa may Eastern Visayas. As in nga ni posibleng unya na hapon ini man halos na una duman ang sentro kang low pressure area sa may Eastern Visayas. Sa ngunyan, within the next 36 hours, possibly po iniyo ma-develop sa sarong tropical depression asin nga na ipapangaranan na Bagyong Tonyo. Yun, oho. Di ang location niya ngunyan, tabi Sir Ariel, 11.1 north, 127.6 east, 205 kilometros istikan Giwan, Eastern Samar. Low pressure pa ini. Iya po. Oho. Then pag naging bagyo iniyo, since harani na ini sa mga kadagaan, so immediately makakaigwa po nin mga tulos ning mga signal. Iyo po. Na mga lugar na harani iniyo sa sa low pressure area o Iyo sa po. pag naging bagyo. Oo. Di ang direksyon kang low pressure area is weste norte weste.
kung ma-maintain niya ining direksyon ni Sir Ariel, sain talagaan Sa may aagihan. ano po, sa may Eastern Visayas. Towards Eastern Visayas, then sa may ang maagi siya between Southern Luzon, between Bicol and Visayas. So sa may babang parte kang Bicol. Then pasiring siya duman sa may area na naman kang Mimaropa area. So Yun. sa ngunyan po laumanta ang mga katamtaman hanggang sa minsan makusog na mga pag-uuran digdi sa Bicol region sa epekto kaniyong route and panahon. Iyo. Posible na naman in magdarangan in mga floodings, including flash floods, mga rain-induced landslides. Kung padagos-dagos ang kung prolong ang mga heavy rains, pwede man ini yung magpahiro nin lahar. Kaya delikado po ang zato yung mga pod kani ang darakan panahon na iniyo. So dapat maging alerto sa itong mga kababayan. Iyo po. Within 36 hours pwedeng maging bagyo na inin ngaranton nyo. Kung gipton tatabi Sir Ariel, tawan ta ng ideya sa mga parantabay, noorin ang ang 36 oras na antabi, noorin iyan. So magpuon po niya hanggang sa aga. Sa aga. So pwedeng sa aga bagyo na ini. Pwede po. Oo. Within the next, pwedeng atyan. Kasi Ayun. sa launing masunod na 36 hours. Ayun, so sa laog kang peryodo ning 36 oras, pwede na ining maging bagyo. Iyo po. Opo. So pag naging bagyo, ang natutumbok niya talaga is Eastern Visayas and diretso sa pag-ultanan kang Bicol as in Eastern Visayas, sagkod Mimaropa. Iyo po, Ayan. pasiring duman sa may Mimaropa. O kung maging bagyo na ini sa laog ng 36 oras, iyon ang direksyon niya. Okay, so iyan Eastern Visayas. No arin daw pwedeng magkaigwaning typhoon signal tabi digdi sa Bicol. Hello Sir Ariel. Hello, yan. Sir Ariel, pasensya po ta sige ang fluctuate kang kuryente tabi Sir Ariel. Hello? Hello po. Opo. Nawara tuloy ako No arin pwede kitang mag-raise ning storm warning signal o do dayta pigahagad tabi. Arin sa Bicol ang pwedeng mag-itaas ning signal. Possible po digdiyo sa pag naging bagyo niyo automatic immediately magkakaibang itulos ng mga signal taharanin na ini sa sa dagaan. Oo. So hindi sa Bicol most probably ang parte kang Masbate, Sorsogon. Data pa niro-roll out ang Albay, pwedeng makaigwa man ng signal number 1. So magpuon ko niyan, sagkod sa aga, pwedeng magkaigo ng signal number 1. Iyo po. Ayun, talaog ini kan 36 oras. So it's gonna be Masbate, Sorsogon, and Albay ang posibleng itaasan ng signal numero 1. Iyo po. Ayan, nasa laog na ni kang Pilipinas, Sir Ariel, Po, aranin na po nga sa aranin na sa may Visayas. Pero ang karahayan, takwan, pakrosya, bako dahil nag-itaas ning todo, kung may taas Bicol na naman. Iyo po. Mariusip. Ay, ina akong Diyos. Sana tayo naman magbago. Baga halos sa may Visayas na. Suro si Mana na sa nakita. Pero yan lang, dapat magbisaya siya, mauran po ang sa tuyang panahon. Ngunyan hanggang sa aga, pwede mauran kita. Anong klaseng uran? Matindi o ano ba? Moderate to heavy with at times intense rain ang forecast ngunyan sa rainfall digdi sa Bicol region, Northern Samar, Eastern Samar, and Samar. Moderate to heavy and at times intense, Ayun po. Intense at times digdi sa Bicol, And may mga paburbugso kitang makusog na pag-uran. So expect na within 36 hours sa laog kan 36 oras na peryodo sa laog kayan, pwedeng itaas ang uno sa Masbate, Sorsogon na Albay. Po? Posible po. Posible. Posible makabali pa ang Albay. Di kung mabilog ini bagyo, sana mabilog ining bagyo diyan na sa may daga tangani bako nang masyadong makusog Po. Sa ngunyan nilalauman man siya na sa as tropical depression habang matawid siya. Iyo. Di iyo masana Sir Ariel, maabang na lang kami kan mga masunod na dispatchos tabi diyan. Po? Iya po. Salamat din maray, mabuhay ka mo sa pag-asa. Salamat. So pag iriba di duman sa Katanduanes, nakahuron Messi, Juna Pantino, Buruhay Sinda duman. Salamat man. Tapos linayog so dakulaon na bulan nindong puti duman sa bubong kan Po si Saradarta duman. O buda linayogan mo ito kasuhapo ng helikopter. Isus Mariosep talaga. Ang palibot niya brown, iyon na sa itong tindog buda so tower duman na. Itong tower duman na nakataning, may kataning sila duman na tower. Mga pa ata ito? Cell site? Cell site kan mga telecoms. Yun na sa itong tindog duman sa ibabaw kang bulod.
Iyo po. Tinuro taririkan biduman sa kalawakan kaswapon. O salamat Sir Ariel Tabe, mabuhay ka mo. Kaya wala po. Salamat po. Thank you so much. Si Sir Ariel Samudyo kan Pag-asa Legazpi, nakahuron tao. So yan Tabe ha. So gabos na mga paradangog dyan. So dahil nagdangog sorry ta. Dahil man nga kipiyo pagdangog. Dahil kamugtakan nga. Dahil konsilo. Dahil kung makaarap kan panahon. Yan. Saka. Ay naka. O ni Tabe ade. Alas 10 ko niya naaga. So low pressure area. Ang distansya niya is 205 kilometros. Istekan Eastern Samar. Sa Giwan. Eastern Samar. Low pressure pa sana siya, ang direksyon niya weste-norte-weste. Yan. Ngunyan, ang sabi ni Sir Ariel Samudyo, sa laog nin 36 oras, magpuon ngunyan, mabilang kita ning 36 oras agkud sa aga, sa peryodong yan, sa laog ka iyan, it may be taod-taod, sa agang dyan na banggi, dyan na udto, sa dyan na hapon, o sa agang aga, or eksakto ika 36 oras, basta sa laog kang peryodong iyan, pwede na iding maging tropical depression. And pwedeng iitaas ang sinyal numero 1 sa Masbate, Sorsogon at Albay sa laog na inikan peryodong iyan. Ang direksyon niya in kaso, Eastern Visayas ta weste norte-weste ang dalaga niya. Eastern Visayas, buda mangaragi. Diyan sa ibaba niya to mani. Diyan sa ibaba ta, mangaragi sa ibaba kan Bicol, Southern Luzon. Macross diyan. Kaya baga masidanindo an iitaasan ng signal posible Masbate, Sorsogon Albay ta sa ibaba kita kan South Luzon. Mangaragi diyan. Yan sa itaas kan Eastern Visayas in between kan Southern Luzon. Malusot na sa Mimaropa. Yan. Mimaropa. Ano nga ni gusto sabihin kan Mimaropa? Buntulong kita. Mindanao. Ano ang Rapo-rapo. Supa, ano pa, pulangi albay. Dahil mo man. O yan ang Mimaro patabi. Mga paradangog. Ako dir. Taday ko na aram sa Mimaro pa. Lingaw ko nan magabaton kay sa daghan mahiling mong kamugtakan sa Katanduanes. Pasalamat kita digdita kompleto na ang pasilidad tamani. Nagpapara pig-iiwal taan mga nasa APEC, mga lineman gabos. Paraiso na kita digdi man sa 2nd District kumpara sa Catanduanes. Dahil nga ni dumaning nagtatabang na ibang kooperatiba, inda kun iguana. Sulo sinda duman man eh. Ang projection na magkakailaw duman sa Catanduanes sa rong taon. Yan. Ano nga ni Mimaropa? Balikan ta. Mimaropa. Mariosip man na. May nag-aapod. Kung di dahin nagtatanog nata ini. Dali sa nata. May nag-apod. Handali. Hello, good morning. Hello, sir. Yes, Sir good morning po. Good morning po. Sir Pio, maapot lang po kami kang sa Legazpi City na may kuryente na speak na mga lugar. Tapos na po ba? Daay pa po iyan, tabi. Nainot sana sa mga dorodara ko lang load. So, naduman sa Washington Feeder 1. Tapos, surunod-sunod na po yan 2, 3, 4. Pasurunod-sunod. Halat-halaton ta sa natabi. Ano po? Ngunyan na aldaw sa target. Pero sa ngunyan na presenteng oras na ini, si Washington Trump lang. Igwa po iyan yung mga masurunod-sunod po. Halat-halaton ta lang po. Ano? Tabi ha. Sige po. Sige ha. Salamat po. Thank you so Salamat po, much. sir. Mabuhay po. Okay, sige. No problem. Okay. Yan. Anong nito sa Mimaropa? Tabi. Alatunta. So, bad ko nag-text dito ko nung may nag-upload. Dali. Hello, good morning. Good morning, Sir Pio. Yes, sir. Ang Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon, and Palawan. Iya, dadali mong todo. Saka, Sir Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Yes, sir. Diyan maagi solo pressure budakon maging bagyo tunyo. Mario. Saka, Sir Pio, Po, makibati man daw ki happy birthday, mas kinaguugan, Kisay. ki Twinkle Ramirez. Twinkle Ramirez kan Kamalig. Yes, sir. Pampirang birthday. Pang 19. Talaga naman. Happy birthday kay Twinkle Ramirez kan Kamalig. Sali kay Say. Kay Abe,
Abe, yan. Twinkle, twinkle, little star. 19 ka na ngunyan. Thank you, sir. Salamat, salamat. Happy birthday kay Twinkle Ramirez. Yan, yan sa Kamalig. Yan. Ali kay Abi. Mimaropa. Yan. Mindoro. Ano pa ito? Marinduque, Romblon, Palawan. Yan. Oni na so kunya. Ay na ito. Ay, salamat to. Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Yung so nagapod. Salamat tabi. Yan an kuan kang bagyo. Tabi. Apudan ko na itong so kunyan. So mga kanta. So nag-arapod ta. Nagparahalat ito duman sa Catanduanes. Nganing dahil na magparahara dit. Sabay ta na sa programa. Yan. Oho. Sige. Ta nag-upload kita duman sa mga barkada ta. Nagara dit ini si Kadug. Diyan sa San Andres Port. Sir Kadug. Hello sir, good morning pa man sir, tapi. Opo, good morning. Tiga-pudan ta ka naman tang nasa programa ko tanganing biyo na. O ni tabi nagkahawro na kami kan Pag-asa. Ang location ngunyan kan low pressure 11.1 north, 127.6 east or 205 kilometro este kan Giwan Eastern Samar. Ngunyan, ang movement niya west-northwest. Pagkatapos, posible ining maging bagyo sa laog ng 36 oras. Opo sir. Magpuon ngunyan. Sa laog na yun kang periodo kan 36 hours. And pwedeng itaas anytime magpuon ngunyan. Ang signal number 1, posible sa Masbate, Sorsogon na Albay. Yan. Pagkatapos, ang movement niya, Eastern Visayas, mangangaragi sa pag-ultanan kan Bicol sa baba. Diyan sa baba kan Bicol, malusot duman sa Eastern Visayas, sundo na sa Mimaropa. Yan. Medyo maoran sa nakita digdi, ta dakula so maski digdi sa moyang satellite monitor. Dakul na pag-uran, andara kay ni mapula buda nagilo-yilo tabi sa monitor mi digdi sa satellite. Iyo po sir. Yan yan ang kamugtag. Dakulon baga po panudig din nagtarawid pagkatanduanis ta so nagtaraon ning relief. Oho. Ang ano man nindang maka-informal man sinda kung igwa pang biyahe ta ganing makatawid man sinda patabako ta antaramon sa kuya sir. Baralik pa si dadig di sa Catanduanes ta maano pa ning relief. Iyo, oho. Now, anytime between ngunyan, bilang kita ning 36 hours, anytime tibad mag-raise ning storm signal, albay man lang Masbate and Sorsogon, posible. Kaya pero kung may signal lang albay dai makabiyahe man giraray. Oho. Oh, makakatsimpo paan ngunyan na hapon, kuan pa yan. Safe paan ngunyan na hapon. Iyo po sir. Oho, sige tabi. Iyo po sir, mabalos pong grabe sir. Sige, thank you so much. Okay, mga tugang yan po sa tuyang pagtauning serbisyo sa kuduman sa Catanduanes po. Pinatawan tayo ng kakanig impormasyon manungod sa kamugtakan kan panahon. Yan. Sige, mabulta po ang programa pakalis kan mga pagirumdum. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum
minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509, series of 2020. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Fresh ka tuna. Mabigat. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams sa tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresh ka tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Nakakatakot lumabas. Lalo na at buntis ako ngayon. Pero, paano regular check-ups ng baby ko? Si Joanna De La Rosa, 7 months pregnant. Buti na lang sa ospital, maraming safety procedures. By appointment lahat para di maghintay ng matagal. Hiwalay ang COVID at non-COVID areas. At sa check-up at ultrasound ko, naka-mask, face shield at gloves si na doc. Tapos may regular disinfection palagi. Halos walang kontak sa isa't isa. At may proper social distancing ang lahat. First baby namin ito. Kaya maingat kami. Buti na lang, si na doc at ang hospital staff, maingat din sa safety namin. Don't delay your health. Visit your doctor at the hospital today. A reminder from your healthcare partners. Alagang doktor, alagang ospital. Unilab, alagang doktor, alagang ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Masdakol na Immunity 10 Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang tatlong empty sachet, any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, firma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong
mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's Gift Pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cashwerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909/2020. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Diyos mabalos, digdi sa mga nag-text tabi, si 8108, Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Iyo, salamat pong maray. Ayan, sa tuyang mga listener. Oy, si Bok na, Gualberto, Bok, kabayan, dahil ko na tabi inahapit itong lugar mo duman, kay irmano mong Bert na Gualberto, sus Mariosep naman oo. Pasensya na ta, bukod-bukod na permi ang oras niya to, ta, nagsakay ba kita sa labad-labad, sa helicopter, sabi ka mga sa helicopter. Yan. Salamat tabi kay Ako Bicol. Sa Ako Bicol, kara Congressman Zaldico, budak kara Congressman Pido Garbin Jr. Yan. Bok, salamat tabi. Bok na Gualberto ha, pasensya na dahil ko na duman so haraw nindo. Buda si Bert, King, Migong King, good morning. Yan, salamat. Kay 200, 2000, salamat. Kay 2058, salamat man tabi. Kay 5001, salamat. Kay Manong Nonong na Cordoba. Maray na aga sa imo Manong Nonong. Sige tabi. Pasalamatan taan. Kanta may kuryente na kita, isos, ining kamugtakan tang ini po. Ay sabi ta na nga ni, paraiso na kita digdi, kumpara sa Katanduanes. Kaya, maski sa pangaji siguro, ipangaji ta sinda. Sige, salamat kan sa ido pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May